سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم ثم نهتدي إلى أرواح المعلمين شهيد العلم ثم إلى شهيد محمد رشيد بن الله سيد الشيخ محمد زين صلى الله عليه وسلم سيد الشيخ ثم إلى سيد الحديث وتعالى ثم إلى تقول على شمس من رسول الله وشهر ثم إلى تقول هذه محمد وشركها ثم إلى تقول سبحان الله ثم إلى تقول وجل ونسي ثم إلى تقول هذه خير للسبالي وإلى جميع العالمين شهر من أجمعين ثم إلى والدينا الذين جددنا وعبدنا وجيراننا جميع المسلمين والمؤمنين والعبد النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kita mengaji fikih, awas kita pada mengaji fikih. Mulai bab pertama, bab air. Qala al-musannif rahimakumullah, babul ma'i, pembahasan tentang banyu. Ta'riful ma'i huwa sa'ilun syaffafun latifun yatalawwanu bilawnil ina'i yakhrullahu rayya inda tanawulih. Definisi banyu ini kitabnya, kitab Taqriratus Sadidah, kitab fikih. Arti banyu nitu ujar pengarang kitab di sini. Arti banyu itu adalah benda cair transparan. Transparan itu dalam bahasa kita ya. Transparan itu tembus pandang. Transparan. Warna halus, warnanya mengikuti warna wadahnya. Dan Allah yakhluqullahu rayyan inda tanawulih, dan Allah Ta'ala menciptakan rasa segar, hilang dahaga, inda tanawulih, saat meminumnya. Ini definisi banyu. Jadi arti banyu itu adalah benda cair, transparan, halus, warnanya mengikuti warna wadahnya, dan Allah menciptakan rasa segar, hilang dahaga. Arti segar itu hilang dahaga saat meminumnya. Jadi sejujurnya kadang-kadang saat meminum aja ya rasa segar itu ada. Rasa segar itu ada bisa aja waktu kita wayah mandi, wayah hari panas mandi kita. Itu segar juga dengan sebab air banyu. Itu ngarannya banyu. Bendanya cair, transparan. Transparan itu aja kita ya. Transparan itu jakaan itu kayak kaca, tembus pandang, kelihatan bening, hangat. Warna halus, lembut, ada kasar. Itu definisi banyu. Yang kita bahas, yang kita pelajari itu adalah pembagian daripada banyu itu sendiri. Karena banyu ini adalah wasilah perantara kita gesan berwudu, perantara kita gesan mandi wajib. Ini banyu. Jadi harus kita tahu banyu nang kayak apa, nang sah kita berwudu, nang sah kita mandi wajib, banyunya nang kayak apa. Termasuk sah menghilangkan najis atau bata tapas.
Aqsamul miyahi min haitsu mahallaha min haitsu mahalluha wa asluha sab'atun. Pembagian banyu dari segi tempat atau asalnya keluar itu ada 7. Banyu itu berdasarkan sumbernya ada 7 macam. Ada 7 macam. Salah satu minas sama'i, 3 di antara banyu tadi itu dari langit. 3 macam banyu, kan 7 tadi itu 7 macam banyu berdasarkan asalnya sumbernya itu ada 7. 3 di antaranya dari langit. 3 di antaranya dari langit berarti 4 dari bumi. Maksud dari langit itu dari atas ya. Dari atas, minas sama artinya dari atas. Dari atas. Kalau di dalam ilmu sains pengetahuan itu kan minas sama ini dari awan. Dari atas maksudnya minas sama, langit itu tuh maksudnya dari atas. Yang pertama miyahul matari, banyu hujan. Bau itu boleh nggak ada pakai banyu hujan? Boleh kita bau pakai banyu hujan boleh. Berwudu atau mandi wajib pakai banyu hujan boleh. Ada banyu lain selain banyu hujan misalkan lawas kering, tiba-tiba hujan turun di tanah banyunya, itu boleh. Jadi kita berwudu pakai banyu hujan, berwudu atau mandi wajib boleh. Atau menghilangkan najis boleh, sah itu pakai banyu hujan. Miyahul matar wa miyahus salji. Ini kan Jepang dia udah kita adalah miyahus salji. Salji ini salju. Kadang udah kita salju. Seumpamanya kita ke Eropa situ, ada hinggennya banyu salju, bolehkah berwudu? Saljunya ada misalkan nih, boleh. Es salju dicairkan jadi banyu boleh. Boleh diwudukan, boleh mandi wajib. Wa miyahul baradi. Yang ketiga banyu nang dari langit dari atas tadi itu maksudnya adalah miyahul baradi. Miyahul baradi ini jar kita ambun. Bolehkah berwudu pakai ambun? Pakai ambun, banyu ambun, berbasukan tidak? Titikan ambun, pembulakan di baskom. Lawas mah banyak tak boleh. Marahnya ambun. Orang kita menyebutnya ambun. Tapi kalau bahasa Indonesianya embun. Orang kita ini membaca membaca huruf O jadi A atau I. Embun jadi ambun. Bolehkah berwudu dengan banyu embun? Boleh. Sah. Mandi wajib boleh ada pakai banyu embun? Boleh. Asal cukup aja. Boleh. Itu 3 sudah. 3 nang dari atas minas sama. Kan ada 7 tadi, berarti 4 lagi nih. 4 air berdasarkan sumbernya. 3 dari atas, turun dari atas, nang 4-nya dari bumi. Wa arba'atun minal ardi, dan 4 air dari bumi. Wahia miyahul bahri. Yang pertama adalah banyu laut. Banyu laut
Bolehkah? Berarti berwudu pakai baju laut boleh aja. Berwudu mandi wajib pakai baju laut boleh aja. Miyahul bahri. Miyahul bahri wa miyahul bi'ri. Nah, yang kedua yang kelima adalah yang kelima dari jumlah seluruhnya, yang kedua dari bumi tadi. Miyahul bi'ri, banyu dari sumur. Nah, boleh wudu banyu di sumur asal ada benajis saja. Bon benajis juga bilanya lebih dari 2 bulan, selama banyunya kada berubah baunya, boleh jadi pakai wudu. Miyahul bi'ri, banyu sumur. Nah, banyu sumur boleh dipakai wudu lah, selama kada benajis. Selama kada benajis, bilanya benajis memang dilihat dulu apakah banyunya banyu qalil, banyu sedikit, atau banyu banyak. Pulang terlain lagi karena pembahasannya bila banyu banyak lebih dari 2 bulan, selama ini kada berubah bau rasanya, bau warna dan rasanya, kada masalah. Itu dipakai gesan bersuci, dipakai gesan berwudu, dipakai gesan mandi wajib, dipakai gesan membuang najis, membersihkan najis. Jadi kita membersihkan najis adalah membersihkan najis itu harus pakai banyu nang air mutlak. Air mutlak nih yang 7 nah. Air mutlak caranya. Air mutlak tuh air nang bujur-bujur, air nang masih asli. Nah, nang 7 macam ini. Bilanya pada pakai air mutlak, nah, maka membuangi najis itu kada hilang kada hilang apa namanya, hukum najisnya kada hilang. Walaupun najisnya hilang, nah, tapi karena membuangnya kada pakai banyu nang air mutlak ini, maka hukumnya itu tetap ada, hukum najisnya. Hukum najisnya tetap ada. Misalnya membersih apa? Membersih baju nang ada tahi ayam. Bagian di manakah kita ada tahi ayam di baju? Pokoknya ada tahi burung kan di baju. Membersihnya pakai baju satruk pada saat. Nah, harus baju nang mutlak nih, nah, air mutlak. Nah, salah satu minas sama 3 dari langit, itu tadi banyu hujan, banyu salju, air embun, 3 sudah. Nah, sisanya 4 buting dari bumi. Yang pertama banyu laut, yang kedua banyu sumur, yang ketiga banyu sungai. Nah, banyu sungai. Yang keempat atau yang ketujuh, nah, sumber air. Nah, yang kayak di gunung lah. Yang kayak di gunung. Wal air, sumber mata air di gunung maksudnya. Hulunya sungai. Hulunya sungai. Hulunya sungai, hulunya sungai artinya sumber air daripada sungai. Hulunya sungai. Nah, ini boleh. Ya, banyu mutlak artinya banyu mutlak. Nah, harus tahu kita nama banyu mutlak, nama mustakmal. Ada peluang bahasannya mustakmal. Mustakmal kada sah kita berbersih, kada sah kita berwudu menggunakan air mustakmal. Nah, yang kita pakai gesan kita beribadah, kita pakai gesan berwudu, kita pakai gesan mandi wajib, itu harus banyu mutlak. Nah, air mutlak. Nang mana air mutlak itu ada tuh 7. Ada 7 macam.
Tadi banyu hujan, banyu salju. Ada dapang daripada kita salju adalah wal barad, banyu dingin. Dingin itu maksudnya air embun. Boleh ya. Wa arba'atun minal ardi, dan 4 air, 4 banyu, 4 macam banyu dari bumi. Yang pertama miyahul bahri, banyu laut. Wal bi'ri, banyu sumur. Wan nahri, banyu sungai. Wal aini, dan banyu sumber. Maksudnya itu sumber mata air. Yang biasanya ada di gunung-gunung. Ini air mutlaknya. Inilah 7 macam banyu nang kawa dipakai gesan kita mandi wajib, berwudu, menghilangkan najis. Itu diantaranya. Pokoknya bila kada pakai 7 macam banyu ini, maka kada sah wudu kita, kada sah mandi wajib kita. Ya, karena ada banyu itu ada banyu mutlak. Banyu mutlak ya, ini air mutlak nih, al-maul mutlak. Karena pembahasan berikutnya ada marahnya banyu mustakmal, ada banyu mutan najis, ada banyu nangkan najis dan sebagainya. Ada karena pembahasannya. Nah, untuk hari ini kita maminan duit. Nah, kalau ingat-ingat pelajaran bahari tentang air mutlak, banyu mutlak. Pakai aqua bang, boleh kada wudu? Aqua cangkir halus tuh. Misalkan kada ada banyu, ada banyu, cari-cari kada ada banyu, ada banyu aqua, boleh kada wudu? Pakai banyu aqua atau banyu air kemasan lah secara umum. Jawabannya boleh, karena itu masih kategori banyu mutlak. Nang kada boleh itu bila sudah bercampur dengan teh, atau bercampur lawan banyu gula manis sudah. Itu berubah sudah warnanya, berubah sifatnya. Bila masih rasanya sama kayak air mutlak, banyu mutlak, maka itu boleh dipakai gesan bersuci. Tapi bila sudah ada bercampur dengan sesuatu yang lain, dan percampurannya itu kada kawa dipisah, maka air itu berubah sifatnya. Maka ketika air itu berubah sifatnya, maka air itu kada kawa lagi dipakai gesan wudu, kada kawa lagi dipakai gesan mandi wajib, karena sudah berubah kada lagi air mutlak. Campur sudah. Tak campurnya itu dengan campuran nang kada kawa dipisahkan. Amunnya masih kawa dipisah, itu masih statusnya air mutlak. Contoh, inilah tak campur, misalkan banyu tak campur tanah, lalu jadi karuh. Nah, karena percampurannya itu kawat dipisah, banyunya biasanya banyu itu tatandok kan. Tandak. Misalnya kita mandak banyu di galon. Nah, habis itu kita campur lawan tanah yang suci juga katanya. Atau campur. Nah, percampuran nang kayak ini karena tanah tadi itu bertandak karena ini di bawah, maka percampuran ini kadang merubah sifat air. Kadang merubah hukum air. Hukum airnya tetap air mutlak. Karenanya kalau dipisah. Karena karena tanahnya itu tatandak di bawah. Tatandak di bawah lawan warna banyunya tetap kada berubah. Makanya banyu sungai itu biarnya karuh kayak apa aja tetap dihukumi banyu mutlak, karena itu percampuran antara banyu lawan tanah.
banyu lawan tanah itu tetap dihukumi banyu mutlak. Tapi amun banyu bercampur lawan kopi, nah itu kada kau dipisah lagi, berubah warnanya, kada kau dipisah lagi. Karena kada kau dipisah lagi, maka haram kada sah berwudu pakai banyu kopi. Kada sah lagi berwudu pakai banyu kopi atau pakai banyu teh. Kenapa? Karena sifatnya sudah berubah. Karena kada kau lagi dipisah. Amun pangjer, orang ada banyak fikih ini dapat tatakan. Di antaranya ada yang bertakon tentang campur minyak haram aja kayak aja. Nah, jadi banyu putih, banyu nang hendak kita pakai wudu, nih tiba-tiba tak campur minyak haram. Apakah sah berwudu pakai banyu nang tak campur minyak haram tadi? Jawabannya sah. Kenapa jadi sah? Karena banyu lawan minyak itu kan bercampur. Ngarannya minyak. Banyu lawan minyak kada bercampur. Minyak harum kan minyak toh. Nya banyu lawan minyaknya ada bercampur. Mujawir ngaran istilah fikihnya. Di kitab yang tipis tuh ada penjelasannya, kitab Mabadi Ilmu Fikih, anak tulisannya tuh Arab Melayu tuh, karangan siapa yang tuan guru dari Alabiu tuh ketika tulen. Nah itu ada di situ rasanya penjelasannya tuh sehingga tulen. Tentang masalah mujawir. Mujawir itu artinya banyu nang tak gabung lan minyak. Tapi nya bergabung lan minyak tuh kada menyatu gitu nah. Ada menyatu. Lain kayak gula. Nah, amun gula itu nya lono ka banyu menjadi satu lan banyu, maka banyu tadi nang asalnya banyu mutlak karena bercampur lawan gula itu merubah rasa, maka berubahlah sifat banyu. Nah, berubah sifat banyunya, maka banyunya menjadi ngarannya banyu gula. Bila kayak itu, maka kada sah dipakai gesan beribadah. Kada sah gesan dipakai berwudu karena sudah berubah sifatnya. Makin nyambat, berubah sampai warnanya kayak banyu teh, banyu satro. Banyu satro, berwudu. Pada depan lagi lah terdengar orang berwudu pakai banyu satro. Lanjut dikit lah. Wa afdalul miyahi nazamaha ba'dhum faqala. Nah, ini urutan. Kita mau ambil berapa? Daripada ilmu. Ini ada urutan banyu nang paling baik. Urutannya apa? Wa afdalul miyahi ma'un qad naba' bain asabi'in nabi al-muttaba'. Jalihi ma'un zamzamin fal kausarin fanaili misra summa baqiyal anhar. Jadi jar kitabnya lah, jar kitab Taqratus Sadidah nih, sidin pengarang kitab ini urutan banyu. Nang paling afdal itu sidin banyu nang paling baik itu di dunia adalah sidin adalah itu nang paling baik itu banyu adalah banyu nang paling baik itu adalah nang pertama di sini adalah banyu nang pernah memancar di sela-sela jari jemari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bahari
tadi adalah mukjizatnya Nabi Muhammad SAW. Waktu kalau ada khilaf ini waktu kehausan ya, waktu sahabat Nabi kehausan, banyu kadada, banyu habis. Kondisinya lagi kalau ada khilaf ini entah waktu perang atau sudah selesai perang katanya. Jadi kehausan, lalu diberikan oleh Allah Ta'ala mukjizat adalah jalan keluar daripada masalah itu melalui keluarnya memancarnya air di sela jari jemari Nabi Muhammad SAW. Ini banyu nang paling afdal. Banyu nang paling afdal. Nang kedua, setelah banyu nang memancar tadi jar pengarang kitab, nang kedua nang afdal adalah banyu Zam-Zam. Banyu Zam-Zam. Yaitu banyu telaga Kautsar. Habis itu urutan berikutnya banyu nang afdal setelah telaga Kautsar adalah banyu dari Sungai Nil Mesir. Di Mesir sana. Ada biasa lagi kita sampai ke Mesir lah. Mudah-mudahan ada rezekinya sampai ke Mesir. Summa baqiyal anhar, dan yang berikutnya adalah yang tersisa daripada yang ada di sungai-sungai. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim.